Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi maqamin amin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna minas sa'adah wa la taj'alna minasy syaqawah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pertama sekali, geutanyoe persembahkan pujoe dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa bak malam nyang mulia raya nyoe, geutanyoe bandum mantong geubri keuseumpatan oleh Allah, mantong geubri panyang umu, sehat badan. Bersyukurlah kepada Allah bahwa geutanyoe mantong udeb, sementara ramé syedara geutanyoe nyang ka woe bak Allah memenuhi janji Allah. Berbahagialah ureuëng-ureuëng atau hamba-hamba Allah yang telah berkarya, telah beramal untuk kepentingan ukhrawi, karena berarti mereka yakin bahwa banmandum geutanyoe akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukurlah kepada Allah bahwa geutanyoe mantong sehat. Karena ramé syedara geutanyoe nyang mantong udeb tapi sudah tidak sehat. Maka kesehatan nyang geubri oleh Allah jangan pernah geutanyoe sia-siakan. Akai mantong gét, cara berpikir mantong normal. Jangan rusakkan akal. Bék tapeurusak akai. Akai anugerah Allah. Tapeurusak nyang geubri lé Allah, hukumnya haram. Maka memeliharanya itu wajib. Neubri akai keu geutanyoe lé Allah untuk membedakan kita dengan yang lain. Hendaknya akai nyang na lam tuboh geutanyoe dapat mengendalikan hawa nafsu, supaya derajat geutanyoe sebagai manusia tetap dan bisa jadi melebihi para malaikat. Apabila sidroe hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala bertindak yang tidak sesuai dengan sifat manusianya, maka pada gilirannya manusia tersebut derajatnya akan rendah, bahkan lebih rendah daripada binatang. Karenanya, Bapak Ibu yang berbahagia, yang dirahmati Allah, peliharalah akal dengan baik. Bék tapeurusak ngon minuman, ngon narkoba dan sebagainya. Karena nyan titipan Allah kepada geutanyoe, hadirin berbahagia. Selanjutnya, bersyukur pula geutanyoe kepada Allah. Alhamdulillah, geutanyoe mantong cinta teuh kepada kebenaran, mantong galak kepada nyang gét-gét. Memang layaknya manusia begitu. Memang harus lagée nyan geutanyoe. Beugalak teuh bak buet gét, beubeunci teuh bak buet maksiet, karena buet nyan geubeunci lé Allah. Buet-buet nyang geugalak lé Allah takeureujakan, maka Allah akan galak keu geutanyoe. Galak Allah keupada geutanyoe akan geugaséh, geusayang oleh Allah. Maka watée tameulakée, respon Allah itu cepat. Geujaweueb pertanyaan-pertanyaan dan permintaan geutanyoe dengan baik apabila geutanyoe jroh teuh dan patuh terhadap semua peraturan Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, marilah geutanyoe bandum berselawat salam untuk Rasulullah. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik. Salawatullah alaik. Allah sendiri berselawat kepada Nabi dan juga para malaikatnya. Hadirin yang berbahagia, kebajikan Allah telah banyak Allah turunkan kepada Nabi yang kita cintai, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka geutanyoe tameuseulaweuet sabe keu Rasulullah, seulaweuet geutanyoe akan disampaikan kepada Nabi oleh malaikat. Dan seulaweuet geutanyoe kepada Nabi geubalah oleh Allah sigoe 10 goe. Satu kali kita baca, 10 kali mendapat balasan. Makanya hadirin berbahagia, ketika na ureuëng sebut nan Muhammad, Muhammad yang maksudnya Nabi. Muhammad yang maksudnya Nabi. Bacalah selawat kepada beliau. Na lam saboh hadis keterangan, sibarangkasoe tuwoe dimeuseulaweuet keu Nabi, nyan akan tuwoe tamong lam syeuruga uroe dudoe. Meunyoe tuwoe tameuseulaweuet keu Nabi, tuwoe tatamong lam syeuruga uroe dudoe. Logikanya, apabila tanyoe tuwoe tatamong dalam syeuruga, itu artinya geutanyoe akan tatamong nuraka. Nauzubillah. Semoga banmandum geutanyoe selalu cinta kepada Rasulullah dan buktikan bahwa kita cinta kepada beliau. Salatullah wassalam ala man uhyal Qur'an. Salatullah wassalam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Selanjutnya, doa geutanyoe tameulakée bak Allah, kiranya selalu saja Allah limpahkan nikmat tambahan rahmat dan salam kepada keluarga Nabi bandum dan para sahabat, juga alim ulama yang telah mendahului geutanyoe, demikian pula alim ulama gurée geutanyoe nyang mantong udeb sampoe án malam nyoe. Di mana pun droeneuh nyan na. Saleuem takzim ulôn tuan kepada Yang Mulia gurée geutanyoe Abu Wahab, kemudian kepada Imam Mukim, kepada para geuchik, para imam, tokoh masyarakat dalam wilayah Kemasjidan Krueng Dayah, panitia masjid, Badan Kemakmuran Masjid, pemuda dan remaja masjid, ketua PHBI dan seluruh anggota PHBI, panitia pelaksana dakwah, kemudian gurée-gurée ulôn tuan, Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang hadir, Haji Rusdi Awe kebetulan hadir yang kita hormati. Kemudian aneuk geutanyoe Sayyidul Aulia. Semoga banyak lagi nanti di Aceh, terutama di Pidie, lahir Sayyidul Aulia yang lain. Nyang meunan, aneuk-aneuk geutanyoe beumahir membaca Al-Quran. Ureuëng nyang mahir baca Al-Quran, apalagi menghafalnya, nyan kepergian mereka nanti kepada Allah, nyan ditangisi lé ahli langét dan ahli bumoe, Teungku. Nyang meunan, ureuëng nyang hafai kalam Allah, watée meuninggai, óh geuwoe bak Allah, óh ka trok ajai maséng-maséng, asoe langét, asoe bumoe diklik. Ya, nyan kepada ureuëng-ureuëng nyang hamilul Quran, qari'ul Quran. Maka aneuk-aneuk geutanyoe mandum beujeuet, adak han jeuet jihafai, beujeuet baca Quran, kalam Allah Subhanahu wa Taala. Dan geutanyoe pih mandum nyoe beukayém baca Quran, bék watée buleuen puasa mantong. Oh, buleuen puasa jak nyang baca siat mantong. Ie seumayang tan sapeue tan, miek jaroe uneuen, rukok jaroe ie. Nyan nyang kayém dai gampông-gampông gob, teuh hana peugah gampông droe. Ji dakwah han jeuet peugah sagai gampông droe, gampông gob leubeh keujadian. Enteuk watée peugah gampông laén, gampông gob lom. Ya. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, teurimong gaséh keu droeneuh mandum syedara meutuah nyang beusifat gurée, ayah, aduen lôn, adék, aneuk lôn, bahkan nyang leubeh uputik that-that mandum nyang hadir malam nyoe keunoe nyang kami muliakan. Lôn tuan pertama sekali berapresiasi kepada panitia pelaksana. Nyang lôn deungoe informasi nyoe, nyoe lam mukim nyoe ka dua goe mulod. Lam kali nyoe mantong. Ya, ka dua goe mulod. Dan malam nyoe na santunan aneuk yatim, nyan beureukat keureujasaban droeneuh. Siribée nyang neupeuteubiet geubalah lé Allah. Ya, geutuléh. Bisa juga disamadengankan oleh malaikat malam ini 10.000. Ya, siribée bisa juga disamadengankan oleh malaikat tujoh jeuet keu 10.000. Jadi na pahala deungoe, tingkatan pahala 1 banding 10. Sa 10, sa 70, sa 700. Bahkan na pahala nyang lipat ganda lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Nyang meunan geubalah lé Allah. Hana pernah gasien ureuëng meuseudeukah. Dan han item kaya gara-gara kriet. Nyang meunan. Pulang aneuk yatim, aneuk yatim han jeuet rhot ie mata lam gampông. Apabila aneuk yatim rhot ie mata lam gampông, meunangis karena lapar, iklik karena deuk. Iklik aneuk yatim karena bajée uroe raya hana soe bloe, ayah hana lé, ka geuwoe bak Allah, nyan malapetaka bagi nyang laén. Maka kepada donatur mandum syedara meutuah nyang ka lheueh neusumbang, mudah-mudahan droen geubri keubeureukatan umu oleh Allah. Seulamat iman óh neuwoe bak Allah. Mudah raseuki geubri lé Allah. Dan ukeue enteuk lôn deungoe informasi lom, ukeue enteuk teutap bak 12 mulod droeneuh nyoe, beuawai siap aju mita keu aneuk yatim. Lam peureulée keubah, enteuk intat keu aneuk yatim. Supaya uroe dudoe na keubahgiaan, na keubahgiaan tanyoe daripada Allah, ada nilai tambah, ada nilai plus selain daripada kewajiban beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seudeukah nyan mi geupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Seudeukah nyan dafa' bala. Ngon tameuseudeukah geupeujôh bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Sering bersedekah juga bisa menghilangkan dan menghindarkan orang tersebut, menghindari dari penyakit. Nyan ureuëng, meunyoe ureuëng kriet, nyan keuh nyan peunyakét kriet. Teuntée lagée peue sakét keuh nyan, sakét kriet. Nyan hana dapat ubat. Bahwa balasan Allah luar biasa, Ibu, ya, berderma di jalan Allah. Berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam Sebuah biji berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai 100 biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai 100 biji. Nyan lam Quran meurumpok. Kon kasidah meurumpok Quran ayat. Bèk enteuk entang pun kasidah lam Quran tu. Ya, nyan dari ayat Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan mi ayah yang berbahagia. Balasan Allah Subhanahu wa Taala kepada orang-orang yang peduli kepada kepentingan agama, khusus kepada aneuk yatim. Syedara ulôn tuan nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, karab seuleusoe buleuen Maulud lam thon nyoe. Peue na keusan-keusan tanyoe terhadap cerita Rasulullah? Beumeukumat bak até mi. Beugalak neuh keu Nabi. Hana ureuëng laén uroe dudoe mi nyang mo ba-e keu Allah, nyan keu Rasulullah demi umatnya. Watée geuteupeue lé Nabi na umat lam nuraka mantong, setiap geuteupeue setiap geusujud dikeue Allah. Watée geutanyong lé Allah Taala, "Muhammad, meutuwah keupeue tasujud?" Tabeudôh, "Bangkit kamu, ada apa ini? Kasih tahu saya." Geubeudôh Nabi, "Ya Allah, umat lôn mantong lam nuraka. Neupeuizin ya Allah lôn peuteubiet si pulan." Ya cok. Geupeuteubiet lé Nabi. Geuteupeue lom lé Nabi mantong na umat, geusujud lom, geutanyong lom, geujak cok lom huköm Tuhan. Bahkan terakhir sekali ramé that-that mantong umat nyang geusöm lé Allah awai lam nuraka, kiban geusöm. Watée geutimang-timang amai nyan mi watée awai, nyoe awai lé nyang bebas-bebas tes nyan ka awai geupeumeukleh lé Allah. Nyang bebas tes tanpa hisab. Ideh na cit bebas tes, na cit tanyoe undangan tamong nuraka. Kon undangan tamong syeuruga, istilah lam agama tanpa hisab nyan undangan. Jadi, karena sayang that-that Allah keu Nabi Muhammad, geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat, nyoe nyang bebas-bebas tes nyoe ka pasti tamong nuraka, deuk peumeukleh lé." "Pakon meunan, ya Allah?" "Bèk ikalon lé Muhammad." Memang meunyoe ikalon lé Muhammad kiban, ilakée imoe diklik, ilakée pulang. Timoh pertanyaan, apakah Allah takut kepada Nabi Muhammad? Mustahil Khalik takut kepada makhluk, ndak ada kaitan. Allah hana mungkin teumakot kepada makhluk, tapi sayang Allah keu Nabi luar biasa. Karena pakon dari phon kejadian alam ka meualasan teungku. Geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Hai Muhammad, lôn peujeuet alam nyoe karena gata, lôn peujeuet gata karena lôn, lôn peujeuet awak nyoe mangat teupeue na lôn." Geupeujeuet geutanyoe mandum mangat teupeue na Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia. Geujak peumeukleh mi. Geujak peumeukleh lé meuribèe droe, meujuta droe nyang ka geupeumeukleh. Geuhue lé malaikat. Ka geuranté gaki-gaki, jaroe-jaroe. Geuliang laén timang amai, nyang tamong syeuruga, tamong syeuruga. Watée ka treb geupike lé Nabi hana lé umat lam nuraka teungku, padahai watée ka aman mandum ka safa-safa, Nabi pih ka dalam syeuruga, nyang jih geupeuingat Allah. Malaikat, jak cok ata takeubah jih. Dah bahasa tanyoe jak cok, nyang ka lheueh tapeuprom jih jak cok. Geucok geumé lam nuraka keulayi. Oh, lheueh meuribèe thon keudeh barô teuingat teungku. Soe teuingat? Teuingat Nabi Muhammad, pakon? Malaikat Jibril geudeungoe na ureuëng hôi Allah lam nuraka. Allah! Nyan tika brat meuramah that geuteuk. Ka meuribèe thon teungku. Coba bayangkan satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Ka meuribèe thon geuteuk, tiba-tiba na ureuëng kheun, "Allah!" Bak sagoe jih na ureuëng kheun, "Muhammad!" Nyang ka kontak aju. Sagoe jih, "Sallallahu alaihi wasallam," ka péng po jih. Geudeungoe lé Jibril, geuteupeue lé Jibril. Geupeugah bak Fatimah, "Fatimah, ada apa Jibril?" "Umat yah gata ramé that mantong lam nuraka." "Hana mungken, Jibril. Mandum ka tamong dalam syeuruga." "Beunar, Fatimah. Soe nyang kheun Allah, Muhammad? Cit umat ayah gata." Watée nyan Nabi teungku hadirin berbahagia lam syeuruga teungoh geuduek ramé-ramé ngon nabi-nabi laén, teungoh geunikmati indahnya suara Nabi Daud membaca kitab Zabur. Nyang teungoh geunikmati suara Nabi Daud. Teungoh baca kitab Zabur Nabi Daud. Galak that ureuëng deungoe nabi-nabi nyan. Geuklik Fatimah, geujak, "Hei ayah." "Peue na Fatimah?" "Hai aneuëk, uroe nyoe keuneuk uroe mo. Uroe nyoe keuneuk uroe klik, nyoe ka lheueh taklik jameun kon, ka lheueh tamoe jameun kon, kita sudah susah di dunia. Tanyoe ka lheueh menderita lam donya nyoe, nyoe aneuëk balasan Allah, lam syeuruga kita hari ini bersenang-senang menikmati pembalasan Allah. Ayah, umat droeneuh jai that mantong lam neuraka." Geubeudôh Nabi geubeurangkat teungku. Nabi-nabi laén seutôt mandum. Geusujudlah Nabi dikeue Allah Subhanahu wa Taala. Kiban takheun makna dikeue Allah beuh, artinya hantom pernah tanyoe likot Allah. Artinya, sujud hamba itu selalu dalam pengetahuan Allah. Hana pernah na peugah nyoe, hana peue jeuet dan tacok u gob jeuet likot Allah. Nah, awak-awak ceumeucue kira nyang likot Allah, niring Allah. Di sampéng Allah ceumeucue, meukeue hai, dan meukeue hai jeuet cue. Lôn tanyong bak droeneuh sikrek ibu, jaweueb. Na goe ureuëng. Padok lampu nyang brat that ha haba nyan, itamong awak nyoe lam haba. Keureuteng ôk ka jeuet woe. Lôn tanyong sikrek. Na deuh geukalon Allah bu geutanyong sabe-sabe? Deuh. Na meulikot Allah? Na, meukeue. Hai. Halo. Deuh tanyoe lé Allah. Lam seupôt deuh. Itam that meuteue lagée lôn deuh jih. Teuma bukai itam that lagée lôn, neukhém ju sang-sang ka brat that itam. Soe itam bajée. Hai. Mamandum geuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyong lé Allah, "Muhammad, ada apa kamu sujud? Bangkit!" Geubeudôh Nabi, peue kheun lé Nabi, "Allahumma ummati, umat lôn. Allahumma ummati, ya Allah, umat lôn, ya Allah, umat lôn dum lam neuraka." Geulakée idin bak Allah, geutamong lam neuraka. Nyang keu nyan dasar keunoe kheun-kheun lé ureuëng awai, "Keu apui tutong hana neuingat Nabi Muhammad, umat neumita, keu apui tutong hana neuingat Nabi Muhammad, umat neumita." Lam neuraka geutamong. Malek nyang jaga neuraka geukheun, "Muhammad! Kon teumpat gata nyoe meutuwah, teubiet!" Nabi hana geupakoe. Lam neuraka geutamong jak cok geutanyoe. Mudah-mudahan bék geutanyoe lah. Lam neuraka geucok. Geuklik Nabi teungku, kalau ureuëng ka habéh itam. Nyang putéh ka itam, nyang itam hana payah tanyong. Ka habéh pajoh tu. Ka habéh pajoh lé apui, meuribée thon dipajoh. Boh bah ie mata Nabi. Begitukah kesetiaan Rasulullah kepada umatnya? Inikah yang kita balas hari ini? Nah, nyang peunyanyai syariat Nabi, nyang pulok syariat, peuhina agama Allah. Nauzubillah. Semoga yang hadir dan yang dengar ceramah nyoe, bék roh tanyoe meunan syarab lah. Hai tapeubuet gét hari-hari, bék tamah desya lah. Ha. Hai tabela agama Allah awai, bék tapulop bola lam gon droe lah. Nyang meunan penting, bék tapeuhina agama. Jangan ikut-ikutan memusuhi agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang keu lagée-lagée nyang beukai meuguna buet keubajikan, bantu. Na ureuëng peubuet-buet gét, sokong. Apapun kemampuan anda, silakan sumbang. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Nyan nyang geuyue lé Allah Subhanahu Wa Taala. Geucok geupeuteubiet, geucok lé Nabi, umat geupeuteubiet. Apui-apui teungku iplueng watée geutamong Nabi lam neuraka, na idong apui. Diplueng apui. Ha? Iplueng apui. Ban Nabi ka lam neuraka iplueng apui. Ka bak sagoe jih di apui. Apui sagoe jih tanyong peubuet keunoe meudoa ka lheueh. Hai ka geutanyoe cit. Hanya apui makhluk tu. Geutanyoe cit. Meusti tiba-tiba kon leumo ka iplueng udeh nam 70 boh. Leumo ideh kan dah peulai plueng. Kah peulai dong, dong aju ikei leumo nyan. Kamoe teuingat that droe kamoe toe laôt uroe nyan watée tsunami, kamoe plueng, trok grong-grong itée lé. Peue ka keunoe mandum goe Teungku? Iya kai. Pakon bagah that woe teuh. Watée konflik watée takot watée tamplueng-plueng. Peue plueng lé? Ha, dang ju reu gai teuma. Pakon bagah that woe. Dang tu. Na ulée tembok dang. Iya pui meunan cit rupanya. Di meuplueng-plueng Teungku meutuah. Iho kai plueng. Iya pui sagoe jih ikheun. Peue na lé keu plueng-plueng. Muhammad ka u dalam. Ikheun lé apui Teungku meutuah, putra ikheun lé apui, "Hai Muhammad, peubuet keunoe hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia, hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia." Hareuem ipajoh lé apui. Bak masa nyan mi kafé-kafé tahe dum, peue na lé ho, laén that goe. Peue lé ka bubar nyoe hana jadi pajoh lé peue? Apui-apui kayém tamong, kayém plueng-plueng apui. Ikalon lah sidroe manusia nyang cukup gagah tamong lam nuraka jak cok umat. Soe lé nyang hebat that lah apui kai tamong? Nyan kai tamong saboh. Nyoe ka paloe ban dinoe. Leupah dalam ju deh. Peugah lôn tuha jih kubat. Trok nyan ka u likot sikureueng boh. Ya, lôh lé nyang gasa nam. Keu doa baju kubat. Hai kon ubat, maka kita meudoa baju kubat, tabak takeu ubat. Jadi hadirin yang berbahagia, itanyong lé kafé. Soe lé nyan hebat that lagoe. Watée tamong jih, iplueng apui-apui. Watée tatamong tanyoe lam nuraka, hana meunan apui ka trok jak cok tanyoe. Hai, nyan keuh nyan sang Muhammad. Meuri nyoe jih garang that ureuëng jih cukup ganteng masa lam donya. Kahôi, kahôi, kahôi. Ka peugah tanyoe ka tapatéh haba jih. Muhammad, kamoe tapeuteubiet, bantu kamilah, kita sudah percaya kamu itu Rasul Allah Subhanahu wa Taala. Lam nuraka meuiman nunggu pane na geutueng lam nu. Geusut Malik nyang jaga nuraka. Halo, seungab, bèk kutamah gaih lom dri. Nyang meunan Teungku ayah berbahagia. Penyesalan manusia selalu terlambat datang. Lôn tanyong bak droeneuh, na peureulèe meunan droeneuh nyoe? Hana peureulèe. Bèk lagèe nyan. Bèk sampai sideh meuiman. Ideh kon teumpat meuiman. Ideh teumpat menikmati apa yang sudah anda kerjakan hari ini. Putra neupeugah itu. Nyang meunan seutia Nabi Muhammad Teungku meutuah geucok umat geupeuteubiet, geupeuteubiet, geupeuteubiet mandum. Nyang hitam leugam ipajoh lé apui nuraka, geuklik Rasulullah. Malôn tanyong sikrek, na weueh neusithon sigoe neukhauri keupang ulèe. Nyoe bèk na peusoalan lé dah jih. Tapi mi gampông-gampông lôn yakin dan percaya nyoe hana lé Teungku. Nyan mandum beureukat gurèe geuseumeubeuet rata teumpat, rata majlis taklim. Meuhana peue tadeungoe dum, timoh ata gob dum. Biôk ipeugah gob laju peutéh. Meukeubah ié bah gurèe geuseumeubeuet tiep malam, han tem deungoe. Ka bid'ah nyoe bid'ah jih, bèk galak that meupaké syara meutuah. Teuka lé tapaké tan soe peublah. Bèk meucab that abah. Tanyoe aneuk manyak tabantah ulama. Tanyoe dewan juri, kiban cara tanyoe jeuet keu juri bola deungon seudangkan mata buta. Ureueng buta jeuet keu juri bola, ya. Maksud saya, kita tidak paham agama, kita awam. Kok tanilai buet ulama lé teuh? Nyoe keuh nyoe lôn tuan menganjurkan persatuan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Bèk ceri-beri Teungku, ceri-beri tanyoe, centang peureunang geubri azab lé Allah, al-firqatu azabun. Kasih sayang sesama droe teuh. Musuh Islam itu bukan orang Islam. Apapun alasan, tanyoe bèk peucah syara meutuah. Kamoe meubalek hanya nyan sagai ék meusumbang pikiran. Apapun kondisinya, termasuk kondisi uroe nyoe menghadapi pemilu, termasuk pilpres ukeue. Bèk jeuet keu masalah. Ya, hak demokrasi silakan. Bèk putôh hubungan syara meutuah. Bèk, bèk. Itu persoalan masing-masing. Dia punya hak, kita juga punya hak. Ya, masalah pilpres meunan cit masalah presiden. Dah lé cit dua boh gai calon, gampang dah. Yang penting tajaga. Oh, terpilih nyang hana galak geutanyoe, tameudoa bak Allah. Ya Allah, neubi beugöt. Apa pun jeuet jih, kai piléh lé ureueng kiban beugöt. Terpilih ata droeneuh galak, gohlom teuntèe göt bak Allah nyang beutôi bak geutanyoe. Nyang salah bak geutanyoe gohlom teuh salah bak Allah. Demikian sebaliknya. Nyang peunteng saran ulôn tuan masalah pilpres, nyoe ramé ureuëng deungoe, saban nyang deungoe lewat radio lom. Masalah pilpres, nomor satu silaturahmi, nomor dua presiden. Jadi silaturahmi nomor satu, nomor dua presiden. Keu hana lhée boh, dua boh sagai. Putéh meudawa. Selesai masalah. Singoh beungoh lé peugah pengumuman presiden soe teupiléh, tanyoe teutap ceumeureuh lagée biasa. Ya kan? Nyang semprot jampli, semprot jampli. Nyang EU teutap lagée biasa. Kecuali lé teupiléh presiden, nyang EU mubah ék peusabat. Nyan meunan. Jadi lôn peuingat ngon pilpres berjalan, tanyoe bék putus syarat. Lôn tuan bangga that Teungku meutuah, seunang dari uroe jih kon. Lôn kalon that lewat meuseujid nyoe. Nyan haba pribadi. Haba pribadi peugah beu. Pakon lôn kalon na khas meuseujid nyoe. Ka jameun meuseujid nyoe meunurot ingat ulôn tuan. Tapi adak moto, moto hardtop Teungku han gadôh lam kawan. Meunyoe bajée, bajée beulumah. Beurangkaduih teubiet bajée laén, bajée nyan teutap na-na. Khasnya bagus. Beugalak teuh keu meuseujid. Nyang paleng peunteng lom adalah meramaikan meuseujid. Nyan buet Nabi Teungku. Pertama sekali beliau lakukan ketika beliau hijrah ke Madinah adalah watée nyang phon pertama nyan baru menuju hijrah geupeugét Meuseujid Quba. Meuseujid Quba. Sesuai nyang jak u Arab han jih han, meusti jak bak meuseujid nyan. Ya teuma, nyan ka meuli bekerja tateungoh. Kaya garu-garu ruku. Hai meutuah, beureukat Maulid Nabi malam nyoe, beuaman kah. Jadi hadirin yang berbahagia, kemudian Nabi Muhammad masuk kota Madinah, yang beliau pikirkan pertama sekali adalah membangun masjid. Buet jaga meuseujid uroe seupôt teutap beumakmu dan sebagainya, nyan buet Nabi Teungku. Makanya geupeugah lé Nabi, ha? "Man bana masjidan fid dunya, banallahu lahu baitan fil jannah." Sibarangkasoe dipeugét saboh meuseujid dalam dunya, maka akan geubangun saboh istana lé Allah keu ureuëng nyan di dalam syeuruga. Istana Teungku. Setelah istana, dalam syeuruga. Lam syeuruga na istana lom. Lôn pike na peugah-peugah haba ngon awak nyoe, ngon awak muda-muda, jan-jan, teumasok ngon ureuëng hantom seumayang. Peugah lé awak nyoe bak lôn, Teungku Yusri, asai ka u dalam, dak bak pos jaga jih. Ipike lé awak nyoe na pos-pos jaga cit deh. Ilôn meunteng ka u dalam, Teungku Yusri. Man geupeugah-peugah bak lôn, geupeugah peue kunci syeuruga bak lôn. Maksudnya, maunya manusia itu senang dunia dan akhirat. Normalnya memang demikian, tapi pekerjaannya tidak mengarahkan ke sana, Bapak Ibu yang berbahagia. Makmurkan masjid, mangat geubangun istana lam syeuruga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makmurkan dengan jamaah. Nyoe udeb jamaah Teungku. Nyoe peunoh patéh hadirin berbahagia, nyang lôn peugah na padum-padum boh poin tentang masjid. Yang pertama sekali adalah masjid nyang iduek lam gampông nyang hana udeb jamaah, nyan masjid nyan teulah iduek inan, peunoh patéh lôn. Ikheun lé masjid peubuet lôn keunoe. Teulah. Na padum-padum boh nyang hana faedah meunyoe hana tamanfaatkan. Masjid nyang hana udeb jamaah, nyan masjid nyan teulah iduek gampông nyan. Nyang keudua, ureuëng nyang na iéleumé nyang han geutem seumeubeuet, nyang hana faedah iduek iéleumé bak nyan. Teutapi jareueng-jareueng tadeungoe teungku han geutem seumeubeuet, nyan jareueng that-that tadeungoe. Maladom hai beuet. Malah meunyoe uroe nyoe gurée rata nyang geutem seumeubeuet majlis taklim. Hana alasan teungoh ureuëng hana iéleumé. Maka Bapak Ibu yang berbahagia yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Nabi watée nyan geujak hijrah deungon dua. Geupeugah phon meuseujid, bak geupeugah. Watée piôh unta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unta nyang Nabi ék, bak teumpat adé-adé kurma milék dua droe aneuk yatim. Nyan teungku ukeue nyan adalah rumoh Abu Ayyub Al-Ansari. Watée ureuëng-ureuëng Madinah mandum geukarat-karat, geuusahakan geurayu, dak jeuet geupiôh Nabi u rumoh ureuëng nyan. Wajar sekali lah. Karena nyan peumulia alam. Nabi Muhammad neupiôh bak kamoe lah, neupiôh keunoe lah. Na nyang tarek talok unta, teungku bijang dah. Sabab geujaweueb lé Nabi, "Lôn tuan akan lôn piôh, pat na piôh unta." Ureuëng deungoe meuakai, "Oh, pat na piôh unta." Mitarek di talok unta. Itarek talok unta, mangat geupiôh Nabi. Geukheun lé Nabi Muhammad, Biarkan dia memilih tempatnya sendiri. Nyang meunan. Ipeuleueh talon unta dijak, dijak aju unta meutuah. Nabi han geutreun hana piôh unta. Nyan isyarat. Nyan tanda-tanda nyang berbagai. Maka trok bak teumpat nyan diduek unta beuh. Nabi han geutreun. Karena hana geutreun Nabi beudôh lom. Ibeudôh lom unta Nabi hana geutreun, ibeudôh lom. Dudoe lheueh jak meupadum boh langkah, isurot lom, diduek bak phon that bunoe. Nyan ka duek biet-biet teungku, nyan meunyoe basa Aceh kheun kayèe leuphom. Nam phon leuphom. Bila ada peureupat nyang leuphom. Halo. Leuphom, leuphom. Nyan basa Aceh nyan. Meunan basa Inggris. Bèk tadroe hanjeuet lé. Leuphom arti jih, nyan takrif leuphom teungku, nyan duek meusaboh boh punggong ngon tanoh, nyan keuh leuphom. Sehingga ureueng awai kheun bak namiet, "Bèk ka leuphom inan, hai ku arah-arah luweue teuma." Nyan ka meusaboh, ka meusaboh teungku badan ngon tanoh, nyan keuh leuphom. Aneuk miet lawét nyoe dipoles, "Bèk leuphom-leuphom inan. Bèk leuphom-leuphom inan." Ka dimodifikasi basa Aceh, mungkin le that pajoh Kentucky lah. Sigoe-goe keunong pizza. Ureueng awai glé-glé basa Aceh karena leuhok pajoh. Jadi ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia, bangkai piôh unta inan, baru treun Nabi. Carông that Abu Ayyub teungku. Ha, nyan kalau ureueng galak keu Nabi, bah teumasok droe-droe nyoe beugalak keu Nabi malam nyoe. Carông that Abu Ayyub, geucok aju barang Nabi teungku hana meugeulakée, geupeutamong lam rumoh aju. Lam rumoh geuh nyang geupeutamong. Geutanyong lé Nabi watée geutreun, "Barang-barang ulôn tuan ho?" "Oh, ka bak rumoh Abu Ayyub, ya Rasulullah." "Oh, meunan. Oh, meunyoe meunan ureueng po barang geuseutôt barang." Geutamong di dalam aju. Geutamong bak rumoh Abu Ayyub. Cukup seunang até geuh. Awak laén nyang rindu keu Nabi peue tai geuh. Berbahagia that Abu Ayyub, seunang that até geuh nyan. "Ya Allah, Rasulullah, pang ulée alam u rumoh nyoe tamong." Ureueng meuuroe-uroe, meumalam-malam jak preh neukon teungku meutuah, jak preh trok Nabi. Ureueng nyan ka puih até geuteumé kalon Rasulullah, karena mamandum ureueng teumasok ureueng Madinah watée nyan peulom geutanyoe ureueng daerah nyoe teungku meutuah. Mamandum galak beumeuteumé kalon Nabi, geumeujaga jak preh uroe malam bak perbatasan. Nyan keujeuet watée trok Nabi ngon ie mata geusambot. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Ramé-ramé. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Ie mata meuleng-leng teungku. Terharu. Meurasakan deungoe lewat cerita gob. Meunoe Muhammad, meunoe peurangô, meunoe gaya berjalan, meunoe wajah. Uroe nyan ka meuteumé kalon langsong teungku, seunang that até ureueng nyan. Abu Ayyub ka berbahagia ngon ureueng inong. Lheueh duek-duek siat Nabi, maka geutanyong lé Nabi, "Soe po teumpat bak éh unta bunoe?" Geupeugah teuk, "Nyan adalah teumpat dua droe aneuk yatim." Hôi siat keunoe. Hôi lah aneuk yatim nyan nyang berbahagia keunan. Geubloe lé Nabi tanoh nyan. Lheueh geubloe tanoh nyan lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dudoe geupeugöt lah masjid. Bak teumpat éh unta nyan teungku nyang keujeuet Masjid Nabawi nyang trok uroe nyoe tanyoe kalon. Nyan meunan tugaih Nabi. Droeneuh ka lheueh na masjid, muliakanlah, makmurkanlah masjid. Lam masjid le that keulebihan jeuet ta-iktikaf. Tatamong lam masjid ngon gaki uneuen, meuatoran, teubiet ngon gaki wie. Peue makna tamong gaki uneuen? Makna tamong ngon gaki uneuen artinya segerakan tuboh geutanyoe bak teumpat nyang gét. Pakon teubiet ngon wie? Brat that até tatinggai masjid. Trok lam masjid meurasa nyaman, teuntram, bahagia, gadôh susah. Nyan tanda ureueng mukmin. Lôn ulang mak. Apabila ka trok dalam meuseujid, merasa nyaman, aman, tentram, bahagia, ceria. Bukan dibuat-buat, tapi memang nyaman, batinnya merasakan. Tanda orang mukmin. Tetapi apabila trok dalam meuseujid Teungku, memang lagée ulat. Ha, dak jeuet gohlom tatamong beukatawa. Nyang teujak uroe Jumat meusinet bak traih lagée keuneuk meuto. Deungoe khutbah punggong siblah saho. Na 15 minét Teungku barô mauizah, ngieng-ngieng jeuem peuleumah bak khatib. Nyang meuhana geungieng lé Teungku khatib, batuk. Ladôm lam gampông Teungku na po koro sidroe. Nyan peungalaman lôn jak-jak khutubah Jumat. Nyan daerah keumeuseujid na po koro sidroe, tukang phon batuk. Asai ka treb biôh Teungku khatib. Nyan nyang laén peue batuk-batuk tok. Oh, keunoe, oh, keunoe. Meunyoe roh khatib ban-ban deungon dua, em saja ban-ban lah. Peulom keunan meujamé biôh. Meunyoe roh geupeugét konsep, ipupo keu konsep. Meuhana geuteupeue teubaca lé. Peue ka neupeugét. Ilôn lôn peuingat ju Teungku, kayém meunan lam keurubah. Nyoe meunyoe batuk biet oke lah, tapi meunyoe peue batuk-batuk droe lôn turi, di teubiet tu. Nyoe peureulée malée batuk aju. Na pernah saboh meuseujid di Aceh, tapi benteng empat tu. Teungoh lôn khutubah, nyang keumeunang peugah, geuduek paih keue lah. Na peuet boh poin teungoh tauraikan, ku geulak habéh, baru lhée boh, tinggai saboh teuk. Nyan pantang lah nyan, mestinya habis. Peue sabab ureuëng bék penasaran teuh teubiet teuk. Meunoe saboh teuk na peugah boleh. Paninang keudua ureuëng tadi. Jadi jeuet penasaran gob. Bak teuingat-ingat nyan meutalanjutkan teuk, meunyoe talanjutkan, teuma watée teungku sekitar 5 minét teuk. Jadi ngon mukadimah mandum, rukun dan sebagainya, habéh watée 25 minét. 25 minét hana jeuet taduek lam meuseujid. Peue putôh punggong teuh. Sehingga meugeubatuk teuh brat, batuk. Nyang geupeugah teuk meunoe, geupeugah teuk meunoe. Lôn kheun lôn seupôt. Nyoe pat na jeuem, bék peuleumah tai na lôn seupôt. Tetapi teungku óh lheueh nyan, óh lheueh seumayang, panitia mandum ka lheueh salam ngon lôn. Ruméh dan geukheun terima kasih teungku. Peue jeuet meunan? Hana soe peugah nyan. Kop kacau sidroe. Rupanya khét that ureuëng nyan inan. Nyang keujeuet Teungku Meuduah lôn peugah meunoe lôn ulang sigoe teuk mi mandum mangat ingat. Apabila ka trok lam meuseujid watée taibadat, kana ie seumayang, ha, taduek lam meuseujid sambil iktikaf, merasa nyaman. Itu lam meuseujid. Maunya jangan keluar-keluar. Dak jeuet bék tateubiet-teubiet lé. Itu bukan dibuat-buat, memang diterima lé badan geutanyoe lahé batén dan berbagai. Itu tanda orang mukmin. Dari sekian banyak tanda-tanda, nyan kana saboh tanda bak droeneuh. Tetapi sebaliknya, meunyoe merasa gelisah, susah, hana nyaman, pet pon, apet apon, teungku, sabe-sabe gelisah trok lam meuseujid, nyan tanda ureuëng munafék dari sekian banyak tanda. Makanya geupeugah lé Nabi, ureuëng mukmin lam meuseujid lagée ie, ureuëng munafék lam meuseujid lagée tulo lam cintra. Nah, nyan teungku penjelasan. Mudah-mudahan banmandum geutanyoe bék roh nyang brok, beuroh nyang gét. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, aneuk-aneuk muda, dong tuah nyoe saran keu aneuk muda, pemuda, remaja-remaja. Pertama, lôn tuan berterima kasih kepada geutanyoe kompak, beuputeun kompak nyoe dong. Dan bék tuwoe dan bék talangkahi ureuëng tuha, teuma nyoe ngon dong. Geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe gata ka beuhe, bék taniet gob bateuem. Nyan jaga kalimat. Meunyoe gata ka beuhe, bék taniet gob bateuem. Bék tapeuéléh gob. Jangan suka meremehkan orang lain. Orang yang menghina orang lain, dia akan hina daripada penghina tersebut, lebih hina gobnyan. Ureuëng nyang tacaci lé geutanyoe, maka geutanyoe akan meunumpok cacian dari tempat yang lain. Maka aneuk-aneuk muda, lôn sarankan adoe meutuah tapeuudeb syiar agama Allah bak meuseujid. Muadzin-muadzin awak-awak gata nyang muda-muda nyoe, beudeuh syiar. Kamoe-kamoe tuha hana keumah lé. Teumpat tateumanyong sagai. Meunyoe bak buet-buet brat, bék jok lé bak ureuëng tuha. Teumanyong sagai bak ureuëng tuha. Aneuk muda, di uroe Jumat tadeungoe beulagak lé azan, beugét. Kamoe tuha pane na? Tanyoe tuha. Sigoe taba, 15 minét batok lam mic tuha teupeumaté lam mic. Man saboh, man mukim teupeue. Ka meuninggai, ka meuninggai bileue tu. Ladôm cit lagée ureuëng mau ante azan. Mami lagée ureuëng mau azan, ureuëng teuma jak, teuh awak geude, pakon bék jadi tajak, pakon nyang kana ka imoe. Beutari-tari azan banjara. Ya, aneuk muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi meugurée, azan pun beuna gurée. Bék teude bak teuki, lewat nyoe hana abeuet lé, bak teuki mandum iéleumé. Ladôm brat tarék bak phon raya, dudoe ka tantu. Allahu Akbar, Allah. Hana lé akbar. Karena meunoe ka lewat geumeunoe ngon watée teude. Peuramé benda deungoe ngon berbondong-bondong jak lam masjid. Dan hanjeuet tergesa-gesa jak masjid. Jak teumpat ibadat, bajamaah hanjeuet tergesa-gesa. Kiban tergesa-gesa. Watée na meunoe kon, tapi han tajak. Alah basa treuk, alah basa treuk, basa treuk. Watée kamat meutaplueng treuk, hana geuyue lam agama. Bék niat plueng. Indra nyang pike meunoe. Ya, lé ureuëng berarti yakin that seumayang berjamaah lom. Geuplueng treuk teusut lidah. Nyan hana gét, bék neupike gét. Ban kai bang neuplueng dari rumoh, musa jak muha-muha hana geude. Tak boleh, mana geuyue. Kiban cit, lagée biasa saja. Meunyoe peureulée bawai, meumeuteumé teungku bék jeuet keu masbuk meunoe. Jak bawai. Hanjeuet jak plueng-plueng, bék tergesa-gesa. Memang mandum ureuëng kejar beumeuteumé rakaat pertama, meumeuteugah ureuëng imum lah. Nyan leubeh aula. Pernah kejadian teugah teungku Saidina Ali watée tuboh. Jadi, Saidina Ali karamallahu wajhah, beungoh nyan bak geurasa keudroe san-san teulat seumayang tuboh. Sehingga ka kamat lé bileue Saidina Ali gohlom na lam masjid, ka? Ka kamat lé bileue. Teugeujak Saidina, "Oh po, ya Allah, pakri lôn ka teulat." Rupanya sahabat-sahabat Nabi, tingkat teulat rakaat mantong seumayang, iya, weueh até. Nyang keumeunan ngon kiban cara tanyoe model tanyoe uroe nyoe, nyoe tahina peuti sahabat Nabi na can keuneuk mamoh boh bi lam rakaat. Tingkat-tingkat geutanyoe tapeuhina tingkat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apalagi Khulafaur Rasyidin, apalagi sahabat 10 nyang ka geujamin asoe syeuruga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tingkat seumayang sunat tinggai susah geuklik. Tanyoe seumayang wajéb tinggai biasa, alah lah Tuhan ngon geuteupeue cit tanyoe sibuk lé. Kiban cara tapeuhina ureuëng nyan. Susah Saidina Ali. Teulat. Rasulullah ka geutakbir. Allahu Akbar, meusti lagée geutanyoe ka tadeungoe lah imam di meuseujid. Ha? Saidina Ali deungoe geujak. Geujak hana geuplueng teungku. Lagée biasa aju geujak. Geujak aju bacut-bacut. Lagée biasa lah. Teungoh geujak-jak Saidina Ali meureumpok ureuëng tuha sidroe keue, ureuëng tuha keunan agak langsam jak. Sehingga walaupun ka awai geuh nyan, teutap geuteumé lé Saidina Ali, meumeukaleueng teungoh nyan keue. Ka keuh Saidina Ali meulansam lagée ureuëng tuha nyan aju. Ka keuh meulek-meulek, meulek-meulek aju. Peue sabab? Ma peukah geujak aju? Nyan kalon tingkat sahabat Nabi. Apabila na ureuëng tuha jak dikeue, nyan han geulingkeue. Nyan padahai bak jalan. Han geulingkeue. Nyan meunan geuhormati ureuëng tuha, nyan keuh jeuet mulia gobnyan. Karena memuliakan orang lain, kita akan mendapatkan kemuliaan. Tasayang keu ureuëng laén, geutanyoe akan mendapat kasih sayang orang lain. Man la yarham, la yurham. Ureuëng nyang hana kasih sayang, han meurumpok kasih sayang. Nyan ci neuanalisa, neupraktekkan lam masyarakat. Nyoe peue kon? Ureuëng nyang na kasih sayang akan meurumpok kasih sayang ureuëng laén. Ureuëng nyang hana kasih sayang keu gob, han meurumpok kasih sayang keu geutanyoe. Tanyoe nyang jareueng that-that assalamualaikum keu gob, dalée preh alaikumsalam di malam beungoh. Teuh-teuh beu cit gob. Leubuet sigoe-goe nanti kapala, meunan meutai jiho jaroe, sapeue tai keu. Meubangai di tanyoe. Alaikumsalam. Padahai sapeue tai keu. Kapala ai. Jadi geupeumulia that lah ureuëng nyan lé Saidina Ali. Jak bacut, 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 langsam that lah. Trok ukeue meuseujid, teupat geujak hana geuwék lam meuseujid. Meunyoe roh tanyoe kon cukôp brat cah deh. Nyoe roh tanyoe kon peukeujeuet meunan deh, hai that kupreh. Rupanya kon keunan jak. Saidina Ali ka hana, oh, hana geuwék keunoe. Tanyoe sigoe-goe na cit gampông meunan, ngon hék tapreh kan. Keunan keu lé Teungku Imum apabila, bék kamat ilée lanjutkan seulaweuet meudua boh bacut teuk. Karena hana ureuëng barô lhée teuk. Jamaah lhèe droe sagai, meuntuk ie ureueng pungo hana jamaah. Ya. Ka keuh Teungku Imum, ipat lhèe droe teuk, ipat dua droe teuk. Hék geupreh. Oh, trok u meuseujid, ya trok ék sagai. Lé trok ék, ya boh. Kheun bileue, ku, trok ék. Oh, ya trok ék, preh, preh. Itu bi kan, ya boh. Kai woe. Ya trok ék sagai, boh kamal. Soe yue ya preh, droe trok bak ureueng trok ék ni ya preh. Na peugah lam kitab. Peue ya preh, han jeuet preh. Kitalah yang menunggu waktu, bukan waktu yang menunggu jamaah. Bèk salah-salah. Meunyoe mantong oke, jeuet lah tapreh siat. Nam droe ureueng trok ék, meunan droe tapreh. Ladôm cit geujak duek uroe dalam. Geujak pike keu utang. Habéh rukok dua bak lam WC. Dia tapreh terus. Ada peue sigoe asap udah ruweueng hidup. Macam ureueng tu. Ai bak gob lah, bak tanyoe pane nam nam. Tanyoe keu bak gob saja jadi. Jadi Saidina Ali hana cah lagi. Geutamong aju dalam meuseujid Saidina Ali, meuteumé Teungku bak rukuk, geuteumé bak rukuk nyang keuneuk peugah nyan. Geuteumé Saidina Ali seumayang Nabi bak rukuk. Meunyoe meuteumé bak rukuk, artinya masih mantong rakaat kan? Karena kan batas kan rukuk, ya meunan. Lheueh seumayang Teungku lheueh saleuem, ka lheueh seuleusai mandum, geupeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, pakon Ali? Lôn tuan beungoh nyoe teulat bayeue, ya Rasulullah." "Nyoe, nyoe Ali." "Man?" "Lôn karat laju, ya Rasulullah, beumeurumpok rakaat phôn." "Terus?" "Teungoh lôn jak meurumpok ureueng tuha keuh, dan sam that geujak." "Aman?" "Meunpeue teuma, ya Rasulullah, ka lagèe lansam nyan ilôn lansam." Anggura lom keu meuseujid geumet, cit teupat geujak. Pakon ya Rasulullah teuseunyum? Nyan Yahudi, hai Ali. Mampu Yahudi peubuet meuseujid. Yahudi, oh, patot keuteupat. Nya. Tetapi dudoe, ya Rasulullah, lôn tuan meuteumé bak rakaat phôn. Alhamdulillah, kheun Nabi. Geujaweueb lé Nabi, "Patot keuh lôn bunoe watèe lôn rukuk hana jeuet lôn beudôh-beudôh." Nyan kiban keu lôn geupeumulia lé Allah. Bunoe Saidina Ali phôn geupeumulia ureueng tuha jih. Padahai ureueng tuha nyan Yahudi. Yahudi, ureueng tuha nyan Yahudi, Saidina Ali hana geuturi. Geu Yahudi nyan geupeumulia, han geulingkeue rot keue geujak. Tapi keinginan hatinya Allah yang tahu, cukup bercita-cita beumeurumpok bak rakaat phôn seumayang suboh Teungku meutuah. Allah Maha Tahu. Gara-gara nyan karena Nabi bunoe ka awai geuseumayang, bak adat geupike Saidina Ali pasti han meurumpok rakaat phôn. Geukirém malaikat lé Allah Taala, malaikat Jibril. Geuyue teugon bak rueng Nabi. Man Jibril teugon, soe keudéh beudôh? Nabi watèe geuiktidal han jeuet-jeuet. Ka keuh bak rukuk sabe-sabe. Trok Saidina Ali, "Allahu Akbar." Geurukuk aju. Barô Nabi Muhammad geukheun, "Sami'allahu liman hamidah." Nyan keuh. Muliakan orang lain. Dan niet beugöt. Nyan niet Saidina Ali beumeuteumé rakaat phôn. Tapi meuteumé Teungku. Kaum mak nyang meutuah, kaum mak nyang meubahgia, ka trok tanyoe meuseujid, taseumayang lhèe rakaat. Berjamaah. Saban lagèe taseumayang 27 goe teuk seumayang, barô santeut ngon seuseupôt nyan sigoe taseumayang. Nyan makna 27 derajat kan nyan. Lagèe 27 goe taseumayang. Pakon peureulèe pahala beumeulipat ganda? Karena umur singkat, dosa banyak. Untuk mengimbangi. Nyan meunan Teungku, Bapak Ibu yang berbahagia. Ban ka ramé-ramé jih Teungku, segala sesuatu tamusyawarah. Alhamdulillah, makin hari makin baik. Makin toe tanyoe ngon alam barzakh, makin toe dengan Allah Subhanahu wa Taala, hana meusidroe pih nyang tumpang langèt dan tumpang donya. Nyoe mandum tapeubuet terutama peurintah Allah. Yang kedua, meukumat gaséh sayang cinta kepada Nabi, tabuktikan cinta peue nyang geugalak lé Nabi, tagalak lé geutanyoe. Peue nyang geubenci lé Nabi, beutabenci lé geutanyoe. Hadirin yang berbahagia. Maka lewat wejangan ceuramah Maulid beurangkajan mantong, beutimoh beuna semacam ada kata mutiara atau hikmah atau beujeuet keu ibrah dalam kehidupan, beujeuet keu tauladan geutanyoe, Bapak Ibu yang berbahagia. Pakriban Rasulullah selalu di masjid. Ha, geupeugöt ureueng di masjid. Na ureueng di masjid. Geupeudamé ureueng di masjid, geupeunoh akhlak di masjid. Sampai mimbar Nabi dong-dong nyang teuh geubi naseuhat ngon dua ka menyatu ngon tuboh Nabi. mimbar. Kurma ka tho. Galak that bak kurma nyan. Nabi sabe geumat-mat, geusuk-geusuk sabe, meuseu lagèe nyoe. Sabe tadong kan tamat sabe meunan. Man peue bukti nyan kan kayèe tho, nyang keulebihan Nabi Muhammad. Lam watèe laén, watèe ka na mimbar barô, meugeudong teuk ho laén Nabi Muhammad hana geudong lé inan. Nyang geubri teuh naseuhat keu ureueng, meugeudong teuk ureueng klik lam kawan ramé. Deungoe ureueng klik lam kawan ramé. Pat ureueng klik teungoh lôn peugah haba? Soe nyoe klik? Ureueng jéh kalon keudeh, ureueng jéh kalon keudeh, hana soe teupat meusidroe. Rupanya suara iteubiet nyang keu bak mimbar awai. Iteubiet suara tangisan lagèe unta dipeulahé aneuk, unta melahirkan. Inan iteubiet suara teungku meutuah. Iklik. Bak kurma nyang tuha nyan iklik. Karena meupisah ngon Nabi, hana tom lé geumat-mat geugeusuk-geusuk. Geutrön Nabi Muhammad dari mimbar barô nyan, geujak rangkul, geugiek mimbar lama nyan, hadirin berbahagia, barô seungab. Artinya, pohon kayu pun, bak kayèe ka tho sekalipun, tidak rela berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tanyoe mi bèk meupisah ngon Nabi. Ha? Neukalon kiban keusetiaan Nabi lagèe tapeugah bunoe. Geucok teungku dari nuraka geupeuteubiet. Jak pumanoe. Lé pumanoe ka gleh mandum cerita bunoe. Ka berseri-seri wajah, ka meumak-mak deh. Tamong dalam syeuruga. Ikheun lé awak-awak awai tamong. Nyang pane lé teulat that trok. Kloter terakhir lah. Pane lé? Oh, nyan awak dudoe baleue. Baleue tang tajra kai deh. Meunan lam bahasa deh. Pat tanda. Na tulisan rupanya inoe batalak. Na stempel meutuléh "Itqum minan nar". Orang yang dibebaskan dari neraka. Ini beda. Nyang ureueng awai hana tamong lam nuraka, nyan ureueng hana tom tamong lam nuraka, teungku langsong tamong syeuruga. Tetapi yang kemudian tamong, nyan orang yang dibebaskan dari api neraka. Nyoe kan beda. Baik, meunoe bahasa jih. Jameun pernah lôn peugah sigoe lagèe nyoe. Keunan teuingat rapor tanyoe jak sikula jameun. Mungkin meunyoe jinoe hantom dak lé rapor kan? Alai beda tulisan. Na neukalon bak tulisan rapor jameun. Ituléh lé guru, naik ke kelas 2. Nyang bak nyan trok rumoh tu neugli lah, eh? Naik ke kelas 2 atau naik ke kelas 3. Naik. Na model rapor, na ruang teumpat tuléh lé guru. Dinaikkan ke kelas 3. Dinaikkan. Lôn tanyong sikrek. Naik ngon dinaikkan na beda? Halo, na beda? Beda lah. Abbu ngon dipeuabbu, na beda? Beda. Abbu, ab keudroe, dipeuabbu ureueng sakét. Naik ke kelas 3 artinya adalah seorang anak naik kelas dengan prestasi sendiri. Karena carông maka diék kelas 3. Tetapi anak yang dinaikkan ke kelas 3 bukan kemampuan yang menaikkan dia, ada faktor lain. Ikheun lé guru lheueh duek rapat ngon kepala sikula, "Nyang manyak nyoe keu penjara na peugah pak. Nyoe nilai le that napa ya? Dak na pih sikureueng saboh, sikureueng balek 6. Laén parah that nilai bak penjara." Seuôt sidroe guru. Tapi meunyoe jih jeuet dapék hai, pakon? Ku awai-awai jak sikula. Ngon peusuruh awai jih. Man teupat aneuk manyak nyan. Teupat that. Loro minggu hana meutayue jak, pakai jak rumoh tanyoe. Peue peunan tayue-tayue dak ulèe. Asai deuh tanyoe teutap roh u likot dah. Nyang keu cara nilai. Teupat, awai jak, hana tom karu. Peuék deh, nyan model-model meunan bak rapor meutuléh, dinaikkan ke kelas 3. Nyang keu meunan tanyoe. Nyang keu meunan teungku, dibebaskan dari neraka. Malée teuh, nyan malée nyang keuneuk peugah ka malée. Malée. Oh, hai, enteng-enteng, nakon pat lé. Ai tanyong lé awak-awak awai. Ai meunakeu deh, nyang keunan tanda pula. Ureueng tanyong, keumudian cara peugah haba. Gohlom na tanda. Jadi malée lah, malée, malée. Cuba lé tanyoe meuri tau, na tajak meuri. Mancara tak beugadoh tanyoe. Di, hana gadoh. Jak peugah teuma Nabi, "Ya Rasulullah, neutulông kamoe." "Peue lom?" "Kamoe malée, ya Rasulullah, na tanda bak talak, na tulisan dibebaskan dari neraka. Oh, na meujak iteupeue kamoe, bahwa kamoe ka lheueh ideh, ka lheueh dom ideh lah." Manggiban cara, "Hom neubantu, ya Rasulullah." Alah nyan Nabi teungku, Nabi meutuah that. Meunyoe roh awak bak droeneuh nyoe jeuet keu Nabi, ka phak gob. Hai meuseu droeneuh kheun, "Le that ba, ka kutem bantu nyoe, bantu jih, ya tamong masalah." Keu meunan. Ami tengok keu meunan. Telah lagèe, telah lakèe péng sigoe-goe bak gob di kota dia. "Pak, ambilah péng meu-500 ribèe, keuneuk krok tanoh. Ureueng nyang kon droe kupiléh." Keu meunan bahasa dia. Nan tapi-tapi ka lakèe tu gua kupiléh keu kah. Ka ijok, "Mampak engkoi krok. Mampak neubi engkoi-engkoi RBT 50 ribèe." Toh tanyong pula. Nyang keujeuet tanyong hanjeuet keu Nabi nunggu, ka jeuet lagèe nyoe tanyong. Tapi Nabi beuna. Ha? Beugah, "Ya Rasulullah, malèe kamoe, ya Rasulullah." Han geukheun nyang meunan ka tamong ka that keudeh. Ha kheun. Geumohon bak Allah Taala. Geumohon bak Allah Taala tanda nyang na bak talak awak nyoe hase meubagi gadôh mandum meuhana teumeurin. Ka meubaru, baur laju lam kawai, nenek-nenek gob jeuet taduek, hana turi lé. Ka lheueh teuh. Bandum-dum nan bantuan Nabi Muhammad uroe dudoe. Mai sinoe beuôk takeureuja deungon dua. Beuôh teuh. Nyang keujeuet ureueng awai kiban neukalon, cit singoh geumeudoa walaupun geukheun teuteupot menjelang kamat seumayang. Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi. Titi haloh lagi tajam, bèk meusireut tapak gaki. Yue preh ngon dih, bèk meusireut ngon. Allah neupreh kamoe na lah bèk meusireut bak meujak. Mamiam seulaweuet pih hantom lam donya. Khauri mulod pih tam sigoe, beuôh teulom. Meunyaroe geukheun lé Nabi, meunyaroe, tapi hana Nabi harôh meunan teuh peugah. Bak ayah kayue preh. Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi. Inan neupreh, oh ya Muhammad, doa seulamat keu kamoe neubri. Luar biasa, teuma bahagia. Trok bak Fatimah geutem mo geuteupeue umat Muhammad mantong lam nuraka. Nyang keujeuet sabe-sabe ibu dang-dang teungeut di rumoh malam daripada neujak nonton sinetron malam ngoh pun ayue meu'en madron kali. Ya, oh, ya. Tiga dua, eh? Jadi hadirin yang berbahagia, malam-malam ibu meutuah beukayun seulaweuet keu Nabi. Allahumma salli ala, nyang ureueng awai meunan irama. Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimillah. Nyan lé ié. Enggak lé ié biu. Beu, pasti beu neuh. Neukheun meubagah. Nyang penting seulaweuet beuna. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Coba ibu mandum. Allahumma salli ala, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Beuleueh that-that seulaweuet keu Rasulullah. Leubeh-leubeh malam Jumat teungoh na hadis. Geupeugah lé Nabi, nyan malam Jumat teungoh beuleueh that seulaweuet. Meunyoe geukheun beuleueh, berarti berdasarkan geuanggap nyang ureueng baca seulaweuet lah. Geukheun lé Nabi, "Aksiru minas salati alayya." Tapeuleueh lé gata seulaweuet keu ulôn. Nabi yue. Bèk tapeugah hana hadis nyang yum seulaweuet. Jai that-that. Nyang tabaca malam nyoe nunggu geukheun lé Nabi, "Aktsiru minas salati alayya." Tapeuleueh lah lé gata seulaweuet keu ulôn. Pajan tapeuleueh? Fil yaumil jum'ah wa lailatil jum'ah, bak uroe dan bak malam Jumat. Nyan nyang beuleueh. Faman fa'ala dzalik, sibarang kasoe tem peubuet lagèe nyan, maksud lagèe geuyue lé Nabi, kuntu lahu syahidan wa syafi'an yaumal qiyamah. Maka na lah lôn teungoh uroe kiamat untuk ureueng nyan, bagi ureueng nyan sebagai saksi dan sebagai pemberi syafaat. Singoh keu Nabi nyang bri syafaat. Syafaat artinya bantuan, Ibu. Lôn pike lôn, ka kayém lôn peugah, meunyoe masalah bantuan, hana meucéh di akhirat. Dalam donya neukalon ureueng meunyoe deungoe bantuan, lam sakét puléh sakét. Ureueng-ureueng klo puléh klo. Nyan barangkapat jih, nyan saban. Nyan haba nyang tateumeung jaweueb nunggu donya dan akhirat. Hana patéh neusisah sigoe peugah meunasah, neusah pengumuman, bèk that raya peugah. Dan bila peureulèe neupeugah pengumuman bak ureueng gagah bèk jeulaih that tu. Nyan tu neutes, meunyoe keunoe nyan research, peugah penelitian, peue nyoe bahwa Teungku Yusri taci buktikan sigoe. Neupeugah pengumuman sigoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umpama, pengumuman, aman geusi, tanyoe teubiet meulansa mandum cok beureusa bosok seupôt. Nyan bèk neubi ulang dua goe, sigoe peumeutém mic nyawa. Meunyoe hana trok ureueng, neusok ulôn, neuhô-hô. Nyan barangkapat jeuet, teumasok i gampông ureueng peugah. Bèk rhot tanyong deuk, mai gampông droe nunggu, hana payah tanyong gampông peugah keudroe. Dumpat saban. Tapi meunyoe taazan, ngon taazan untuk seumayang. Ka lheueh seumayang gob-gob na ureueng tanyong bak keudè. Na i bang kah? Peue buka beungak malam nyoe? Hah? Beubeutah biôk meuneumpat ibadat. Maka asai suara azan dikumandangkan ibu, salatlah, ya. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Adak kira-kira Teungku meuseu awak-awak nyoe mandum jeuet peugah haba keu geutanyoe, hai awak nyoe, awak nyoe kaméng, awak nyoe leumo, awak nyoe iték, awak nyoe manok. Nyan meunyoe roh mantong jeuet peugah haba Teungku, tanyoe uroe-uroe seupôt karu ngon awak nyan. Bai bang Maghrib, tanyoe dari arah meuseujid u rumoh taplueng. Hah? Keunoe meuseujid tajak, taplueng. Itanyong lé kaméng, "Halo, ha." Kuak awak peurusan kah? Kai deh bang peumulian jak. Meunyoe kamoe hana si kaméng. Meunyoe roh tapahami bahasa awak nyan. Kon seupôt nyan takon-takon. Hah? Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir, bertahmid, serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi, bertakbir, bertahmid, serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Hadirin yang berbahagia, Rasulullah, Ibu, ka pasti asoe syeuruga. Mantong, mantong jaga? Mantong. Dan teuka hana, beujaroe, tanda menyerah. ibu meutuah, bapak mandum, semua yang mendengar, semoga mandum tanyoe beugeubri geujeuet keu asoe syeuruga oleh Allah. Ibu, Rasulullah ka pasti asoe syeuruga. Keu geutanyoe teungku tinggai. Kon keudroe, droe jih ka pasti lewat. Lagée droeneuh teungku mudah kan, tapi neukheun bak aneuk, "Hai aneuk, kupike keu kau." Bék deuk keuh, hana takheun lé bak aneuk, "Aneuk meutuah, kupike keu lôn, bék deuk." Kon. Beutôi. Sabe-sabe ureuëng syik, ayah, ibu, ummi, meumandum pike keu aneuk, "Hai aneuk, kupike keu kau, keu masa depan kah meutuah." Kuyue uroe malam jak sikula jak beuet, jak sikula jak beuet, peubuet surôh peue nyang gét-gét, keu kah, kon keu lôn. Geupeugah lé Rasulullah, "Keu gata umat lôn seumike." Dari lahé Nabi teungku sampai ngon geubangkét dudoe, sampai idéh di akhirat. Ummati, umat nyang geutanyoe. Begitu sayang Nabi kepada umatnya. Nabi sayang that keu geutanyoe. Nabi geurok ié mata keu geutanyoe. Manyang gura that geutanyoe, Nabi sayang keu geutanyoe, tanyoe hana sayang keu geutanyoe. Peue ka geutanyoe? Nabi cukup sayang keu geutanyoe, geumoe geurok ié mata keu geutanyoe. Sedangkan tanyoe hana sayang keu geutanyoe. Nabi sayang keu geutanyoe, tanyoe hana sayang keu geutanyoe, mansoe geutanyoe, nyang keunyan geutanyoe. Ureuëng nyang hana teupeue droe, hana sayang keu droe. Ya. Meunyoe Nabi ka pasti, Bu. Memang manusia, meunyoe kheun awak nyoe teungku manusia super. Kon super geuh biasa. Hana bandeng Rasulullah meunyoe ngon bandeng manusia. Nyang tapeugah Superman, Superman. Pane jeuet keu contoh Superman tu? Luwa dalam, luwa itu. Pakon jeuet contoh teuladan bak Nabi Muhammad geuyue cok lé Allah. Pakon han bak malaikat? Nyoe alasan lé. Pakon bak Nabi Muhammad geuyue cok contoh? Bak malaikat kan jeuet. Malaikat kan tidak punya dosa. Hana dosa, tapi nafsu tan jeuet. Rupanya han jeuet hana nafsu. Beuna cit nafsu. Cuman agama hadir untuk mengendalikan hawa nafsu, bukan menghilangkan. Manusia tidak bisa dihilangkan hawa nafsu. Han jeuet, mesti beuna hawa nafsu. Ketika manusia hana hawa nafsu, maka hasrat hidup tidak ada. Hana keinginan, maksud contoh teuladan bak malaikat aja. Ikutilah oleh kalian akan malaikat-malaikatku, maksud sebagai contoh teuladan. Malaikat hana meukawen, tanyoe-tanyoe meuramah. Ya. Hai malaikat hana langsung meukawen tan, sapeue tan, nyan lam donya tanyoe udeb pula bawang tan, pula japli tan, pula jagong, sapeue-sapeue tan. Ti tanyoe lewat inan peue hana pula bawang, keupeue bawang mah, hom bawang. Hai tabloe keupeue péng mah. Makanan hana peureulée, ié hana peureulée, sapeue, maka peue? Maka hana contoh. Maka contoh itu manusia lah. Manusia kebetulan Muhammad. Mengapa Muhammad? Beliau memang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala sebagai rahmatan lil alamin dan teladan memang bak Nabi Muhammad. Nyang kiban kalian hebat Nabi. Eh? Gata hana lôn utus gata Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Peue na ureuëng laén nyang meurasa jeuet keu laknat gara-gara geupike keu Nabi? Astaghfirullahalazim. Lat batat kayèe batèe deungon dua seunang lahé Nabi. Seubeuna Abu Lahab watèe awai gèt cit ureuëng bang. Abu Lahab watèe ban lahé Nabi seunang cit. Tajak peugah lé Suwaibah, "Abu Lahab, neuk keumuen ka lahé. Aneuk Abdullah, lagak, agam, ganteng pula." Nyo, ha? Geupeumeurdeka budak. Kon gèt Abu Lahab. Dudoe nyang lhèe ngon peue meujawoe. Ya. Hai, seubeunarnya watèe awai meunan Lahab. Gèt. Maka jih droeneuh mandum dan ulôn tuan beuseunanglah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itanyong lé ureuëng, "Bukankah beliau manusia biasa?" Beliau manusia, tapi tidak biasa. Nyan jawaban. Basyarun la kal basyar. Manusia yang tidak seperti manusia yang lain. Beda. Apa bedanya? Banyak sekali perbedaan. Lahé Nabi lam donya hana geuklik watèe lahé. Aneuk tanyoe rata-rata teumasok ureuëng pidato malam nyoe peugah mak lôn nyoe meu'ah dak. Nyan normal wajar manusia. Nyang keujeuet na, pakon lahé aneuk miet galon teuklik meukarat, kon klik meusaja cok haluan lé. Ah, hana meunan. Tapi bagi nyang lahé, pakon jeuet meunan? Iceukak lé Iblih. Iteugon bak pruet lé Iblih watèe lahé aneuk miet. Rasulullah hana iteugon lé Iblih. Nyang keujeuet hana klik Nabi. Nabi watèe lahé hana klik. Tanyoe mandum klik. Meunyoe aneuk tanyoe hana klik, susah deh. Tapoh-poh, peugah hana klik-klik. Peue bisu, ah? Tutoe Pak Mukim na peugah, "Pak Mukim, ban jara aneuk miet hana klik-klik lahé nyoe." Tutoe Pak Mukim ka tampa sigoe. Iya teubisuk, Rasulullah watée lahé hana kheun. Watée lahé mangat bèe. Ru'oh Nabi teungku watée Nabi lewat nyoe kon dongeng teuh bak gurèe teuh neubeuet. Ru'oh Nabi mangat bèe, teubiet ru'oh dipeuhah idong ureueng. Nyan bèk tapeugah peue laén lé nyang beda that lé. Nyoe nyang biasa-biasa mantong tapeugah perbedaan. Nyang tapeugah tingkat ék u langèt keudéh jak mi'raj. Idong hon ék. Halo, hon ék, ada tempong. Bèk tapeugah jih lé. Nyoe lé tapeugah. Teubiet ru'oh, ru'oh mangat bèe. Lewat Nabi, hana masam biet ru'oh, galak ureueng. Iduek ngiring Nabi walaupun beliau sedang berkeringat. Ma ru'oh teuh. Halo, ru'oh teuh. Droe teuh habéh hai teuke. Meupeuah-peuah bèe. Walaupun tapakai parfum. Prap lé lam geutik, pakai deodoran nyang meuhai lah. Silék lam geutik, silék keunoe. Prap, taprek keunoe, prek keunoe. Blah peureulèe lam kupiah sigoe. Ban tajak lam uroe meusijeum teungku meuditeuk lé uroe. Watèe teut, sifat parfum itu terbang. Ipoi. Gadôh meudum. Tinggai bèe asli teungku. Bèe original. Bèe asèe manok. Rasulullah mangat bèe. Ya, nyang meunan. Maka nyang lam naat Nabi nyang geupeugah nyan meupané bohong. Meunyoe bohong nunggu ka pastilah. Ka pasti meunyoe bohong nyan tanyoe geudeuet lé ulama, lé gurèe-gurèe. Bak dayah-dayah hana soe baca lé nyang naat Nabi meunyoe salah. Tapi kan tidak, ya. Nyan ibu kan? Nak Nabi hantom neumeulumpoe, sambunglah, biu. Ma Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe silama-lama meuseumeungeup. Nabi pih dan nibak zaman sipanjang masa binatang kleuet. Hantom jiplueng jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamok pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyang mandum-mandum beda ayue dia, ya. Lam yahdha li qattu Thaha mutlaqan abada, wa ma tatha'aba aslan fi mada zamani. Minhu dawabu falam tahruk wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil hasani. Bi khalfihi ka amami ru'yatun thabatat, wa la yura asyru bauli minhu fi alani. Wa qalbuhu lam yanam, wa ainu qad na'asat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dhu fatani. Qarafahu qad alatha qauman idza jalasu indal wiladati sif ya dzambi mutatani. Hadhil khasaisu fafadha takun amina min syarri nari wa surraqi wa min mihani. Ramé-ramé. Nabi hantom neumeulumpoe. Meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman sipanjang masa. Binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamok pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Nyan óh nan mantong. Soe nyang tabang Nabi? Sidroe. Nabi hantom neumeulumpoe. Lam kawan nyoe cit bang, nyang hantom meulumpoe. Itu meunyo tapeugah, meusti tapeugah perlombaan lumpoe. Nyan na juara ureueng. Na nyang hana teungeut na cit lumpoe. Peulom buet cit bloe-bloe lumpoe. Lam keudè kupi gob sigoe mangok peuet boh lumpoe teubiet. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumeungeup Nabi pih tan. Itanyoe siat seumeungeup. Nyang terutama teuh neubeuet. Nyan kebiasaan-kebiasaan hana gét nyan boh deh. Asai ka ikheun kitab. Pasti kureueng ka neuhah haba. Ladôm ié mata droe weueh teuh keudeh. Geukheun lé gurèe teungoh seumeubeuet, tatôb keudeh daripada maté bak droeneuh. Nyan inong agam saban. Pat nyan teungku? Di langèt. Binatang kleuet hantom jiplueng. Keunan bang beulala-beulala rumoh ureueng gampông. Leumo droe dumpeue droe, kaméng droe dumpeue droe. Nyan kaméng meudeh lé tabi umpeue ngon geu. U dalam dapu keumbèk tamong. Kanan-kanan u luwa teubiet. Bibi kaméng. Nyai leumo tasuleueng bui, tasuleueng peue nyang mangat-mangat. Tageusuek babak goh, tapeumanoe, tapeugleh na gutèe, tapina. Bila peureulèe tabloe makanan-makanan di pasai lah keu jih. Pelet. Bagah rayeuk. Sigoe-goe teuh hana meukeunong lé, trap ngon keunoe likot takat, meutumpôk lam palong itu. Nyang keulebihan tanyoe toh. Nabi Muhammad teungku ka trok binatang ukeue Nabi. Binatang liar, binatang buas. Watée Nabi tinggai bak rumoh Halimatus Sa'diyah. Sampai yo aneuk Halimah. Geuhôi mak geuh lé aneuk Halimah, yaitu Syaima, Syaima aneuk Halimah. "Mama, adék Muhammad, mak!" Geuplueng, geupike, "Pakon, pakon ka paloe aneuk gob?" Kalon binatang ka toe ngon Nabi, isujud dikeue Nabi nyoe. Kiban peugah? Bèk deh. Peue iri até teuh sabai tanyoe hana meunan, sabai tanyoe sipak lé leumo. Binatang klik hantom jiplueng jimeuteumé ngon Saidina. Lalat jamok pih hantom rhot. Tanyoe beuleuroh, tanyoe abah labah. Kiban peugah hana? Tanyoe beuleuroh saboh labah, kalon peulupah dalam. Peue nyang ka hebat that tanyoe? Am tiep-tiep malam tadakwah, tapeugah masalah Nabi. Am deh keumbek tamong, tamong cit. Na teuingat watée teuk-teuk bak jamok bang i rumoh. Bèk jak jamok lah bak droeneuh. Ateueh tangke ubak jamok idong, na peulak. Meunyet-nyet jamok. Bak tuboh Nabi hantom idong, ibu meutuwah, ibu-ibu lôn mandum, ya. Mak-mak lôn, kakak dan adik-adik lôn. Nyang lôn peugah nyoe terutama ureueng inong, bu, puléh hék neukhauri, puléh hék neupeubuet keu pang ulèe, neudeungoe ceurita nyang biôh. Puléh hék. Ya, kita menikmati sekali sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalat jamok pih hantom rhoh nibak tuboh nyang mulia, kiban keuh mulia droeneuh nyan ya Allah, meujamok saboh ija. Jameun ubak jamok musplé tan, sapu-sapu tan, au tan leubeh lah. Tapi hai jak jamok bak tuboh Nabi. Lalat jamok pih hantom rhoh nibak tuboh nyang mulia. Keue ngon likot deuh geukalon lé Nabi hana meusom bak Maulana. Itu nyang meukeue hana jeulaih ureueng. Meusangat-sangat rakui jak ureueng teupeu, "Soe kah?" Ya? Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, ya wiladah tan meuligan, ka lheueh meukhatan yoh masana. Pada mita ureueng. Watée neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, berwibawa sangat. Itée mana si sigoe-goe teutuek bahu teungku, kana ipeuék ilée tajih. Bak tajak mungken brat that tamuek, beu watée keuneuk. Nyan saleuem-saleuem hana paih lé na. Assalamualaikum. Assalam. Sigoe-goe meunan. Nabi lam kawan ramé beuhebat that tokoh jeuet geuduek lam kawan. Lam kawan raja geuduek teungku. Watée jipeusan lé Raja Habib bin Malik geubeudôh Nabi Muhammad geujak teungku. Raja Habib bin Malik sira iduek ibeudôh jak peumulia Nabi sampai icah Abu Jahal. Ikheun lé Abu Jahal, "Keupeue jak beudôh? Keu apa jak beudôh?" Nyan meugeusah nyan teungku kon ada peugah-peugah, memang bawaan, ya, bakat Rasulullah, wibawa beliau itu bukan dibuat-buat. Hai that Nabi meutuah, ha? Bunoe tuwoe peugah bak umi nyang ka likot. Neutoh ié ék beuka santan. Wajéb taulan tapeucaya. Nyan tinggai keu neupeugah bak. Peue makna geutoh ié ék beuka santan? Hana ada teumpat geuboh hajat. Kita tidak tahu di mana beliau buang hajat. Jauh sekali, Bu, keu lagée geutanyoe, bak binéh lueng nyan duek aju. Lueng ikeue rumoh, rumoh ikeue lueng. Lueng binéh jalan, jalan binéh lueng. Nyang terutama nyang lagée-lagée ureueng inong. Ureueng inong, tapi daerah gob cit. Ban kalon ureueng keudeh keunoe sigoe hana. Cit ka neukab ija. Nyan watée neujak beuet phon manyak neukon watée neujak beuet, cit nyan ilée padahai geupeugah deungon lam kitab ubeut kan. Lam kitab Matan Takrib kan geupeugah adab buang hajat itu macam apa. Pakon hana tapeubuet? Ka lheueh neukab ija binéh lueng. Lewat ureueng, aneuk miet muda lewat meukarat that ijak keudeh u keudè. Ibu wang kok inan lé toh lé. Tanyoe meukarat, ikeulengon, ka beu lampu mang beudôh. Hang beudôh kok batat. Am deh kan beudôh siat geukoh, kan jeuet tatamong lom. Tapi jeuet meunan hana beudôh. Nyoe lam kawan nyoe ibu-ibu lôn dua, bèk na lagèe nyan. Meunteue ka na bèk neuulang lé lah. Ya. Paléng-paléng bak lewat aneuk miet muda ngon honda geucok ija bunoe geutôp muka sagai, bèk geuturi jih. Beuka neuk tôp muka rot, muka jih tôp-tôp. Nyan teumasok nyan adab buang hajat, ya. Oleh watèe neutôp ié, meuseu buang hajat lam lueng, nyan sinoe droen ié lancar. Nyan beuna teuingat keu gob yue. Inoe teuh nyang tatôp aèk inoe. Igoe manoe deh. Bèk watèe inom ibeudôh ka sikrek ata tanyoe lam babah. Nyan kalon biasa ureueng rhah pingan deyueb lam lueng nyan, ureueng manoe dan sebagainya lah. Nyan pampers-pampers aneuk miet. Bèk neuboh keunan lah, pampers ata aneuk miet, ata mak, bèk keunan. Softtek droeneuh bèk keunan lah. Tapi meunyoe rôh meujieb ié nyan kadang-kadang suak rôh meujieb ié puléh kanker nyan jeuet. Nyan takot meutamah kanker. Nyan payah tajaga nyoe. Di gob memang kebersihan luar biasa. Nanggroe gob, nanggroe gob memang nyan harôh takui teuh, harôh takui. Dumpeue-dumpeue karena gob awai merdeka nanggroe bisa jadi, gob awai maju, awai berkembang, kesadaran tinggi, nyan harôh takui. Harôh takui. Berlalu lintas, nyan maju that bak gob daripada bak tanyoe. I gob tingkat Medan mantong beda, neujak-jak u Medan, meutanyoe tajak ngon tapak, epa honda idéh kon iréng. Bak nyang lewat nyoe ureueng ka iték. Tanyoe, igroh watèe nyoe. Hana meuhak tacok. Jak lom keudè. Ureueng tuha minggu, rencana minggu keu meuninggai. Seupôt nyan meuninggai. Hana adab. Nyan di Medan nyan harôh neukui, Pak, harôh neukui. Kan leubeh sering droeneuh nyoe neujak Medan lah, neuceukalah. Kenapa kita nyebrang jalan lebih mudah di Medan daripada bak tanyoe? Nyang geujak awak tanyoe i luwa nanggroe nunggu dewa keunoe hana teu'oh mé meutoh. Idéh cukôp carông inoe hana teu'oh. Lalu lungkiek tajok awak tanyoe. Meujan-jan malam, oh, kau keu tu, tu, ka pabrik jak-jak. Sente tan, sapeue tan. Macam bak tanyoe na. Rem, pageue, bak mé. Nyan na jeulaih. Nyan tiga bunoe nunggu tantang haba gura. Baleh tsunami. Jadi, lihat eu manyét keudéh u Banda Aceh, lôn teumasok dua eu keuluwarga, adék lôn, di Banda Aceh. Musibah lam tsunami, piôh lah saré meulah. Jijak ié that. Na saboh rombongan moto nyan, na awak LSM, awak geutanyoe awak supir, awak Jerman jih. Jijak kupi teuk. Na siat duek 15 minét, jih keue keudéh, keue keudéh Banda Aceh jih, arah duek jih. Ilôn keue keunoe Sigli. Pakon jih ngon dok ikhém keu lam sidroe awak Jerman nyan. Tayang dudoe, peukeuja keu khém dok that kah? Moto Alerto lewat ngon sente lewat. Ipeugah jih karab kiamat nanggroe, hana nanggroe jih meunan. Nyang geupeugah di bak awak Jerman nyan, nyang awak kah idéh, nyang peureulée mé moto, kamé mandum keunoe nanggroe nyoe jak meurunoe. Nyang keu meunan watée nyoe, ngon sente lewat. Cukôp batat watée nyoe. Nyang keu aba nyang kana dan peugah, buka Bapak Ibu sekalian berbahagia, kembali ke aba bunoe lé, ya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak saboh uroe ini ingin buang hajat. Bak jalan geuh nyan. Nabi bak jalan lagée nyan. Hana pat jak boh hajat teungku. Keu lagée uroe nyoe mudah tapiôh meunasah nyan, tapiôh meuseujid jih, tapiôh bak jih na toilet lah meunyoe keuneuk awak nyoe na WC. Hana jameun. Keuneuk boh hajat nyang bak jalan pakriban cara nyan. Allah Maha Mengetahui apa yang sedang dialami oleh Rasul-Nya. Bak kayée geupeujak lé Allah. Bak kayée rot nidéng jih geupeutoe ngon Nabi, nyang dikeue geupeutoe ngon Nabi, nyang rot wie geupeutoe lé Nabi, nyang rot likot geupeutoe ngon Nabi. Maka adalah beliau di dalam lingkaran pohon kayu tersebut, padoklah Nabi, buang hajat beliau. Kiban lom tapeugah saban ngon beliau. Ka lheueh geuboh hajat Nabi Muhammad inan, maka kayée bunoe keumbali bak saat. Keumbali bak saat. Nyan bak teumpat geuboh hajat lé Nabi ngon hék tamita, hana teumpat. Pat roh bunoe, pat roh bunoe, hana. Hôi jak. Rupanya kotoran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditelan oleh bumi, diuet lé bumoe. Ata tanyoe, trok 3 buleuen meunyo hana pajoh lé iték, trok ubé asam tinggai. Nyang tapeugah hayeue tanyoe pue lé. Iuet lé bumoe. Dan jiôh that Nabi boh hajat. Nyang keujeuet yue boh mamplam gob, yue bak u gob, bèk na teupok tadroe inan. Mana geupeugah lam kitab Teungku, yue bak u hanjeuet, yue poh jaga. Memang poh jaga hana meutuléh lam kitab. Pakon hanjeuet? Gob biasa iduek-duek bak pos. Kayém lah ureuëng duek-duek inan, ka neuk keubah tadong sikrek inan. Ata tanyoe halôh that bèe, bang. Hem, itamong lam utak gob. Sakét ulèe. Jeuet keu teutrok ureuëng bèe. Iteumeunak teuk. Watèe iteumeunak desya gob, buet soe? Buet geutanyoe. Hanjeuet. Coba buet-buet nyang bisa menghasilkan pahala beuna. Meusti lagèe nyoe neupeubuet. Peugah buet lagèe nyoe, deungoe lé gob, bri pahala keu droeneuh. Tapeugah buet meunasah, tapeugah ureuëng. Na sidroe ureuëng kaya geupeugah buet i rumoh. Ai, neujak beuet bak lôn bah. Mulai teuk malam neujak beuet bak lôn, atawa malam teungoh, 3 minggu 2 malam neujak beuet. Jak mantong, gurèe-gurèe ka lôn siap kai lôn. Dek na pahala bak Allah. Nyan buet menghasilkan pahala. Mé teuh hana teuh minggu dah pikir teuh keupeue pahala dum hai tamé. Dah pikir teuh meunan. Padahai nyang geupeugah lé Nabi lagèe nyan. Tajak gob jalan kebenaran. "Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a." Sibarang kasoe dipakat ureuëng bak jalan peutunjuk. Tapakat jak beuet ureuëng teungku. Tapakat meusapat ureuëng meuseujid ramé-ramé, taibadah, lheueh maghrib na pengajian dan sebagainya. Kana lahu minal ajri, nalah bagi ureuëng nyan daripada pahala. Seumpama pahala orang yang mengikutinya, la yanqusu dzalika, mubiôk dan kureueng, min ujurihim syai'a, daripada pahala-pahala mereka itu semuanya. Hana teuh. Sebaliknya, wa man da'a ila dhalalah, sibarang kasoe dipakat ureuëng laén bak jalan sesat. Nyoe beuhati-hati, dong tuah. Soe mantong nyang deungoe ceuramah meutuah nyoe, deungoe beujujur, hentikanlah bermaksiat, hentikan pula pekerjaan apabila diikut lé ureuëng laén gata tanggong desya. Wa man da'a ila dhalalah, dan sibarang kasoe dipakat gob bak jalan sesat, kana alaihi minal ismi mithlu asami man tabi'ahu la yanqusu dzalika min asamihim syai'a. Na'udzubillah. Sibarang kasoe dipakat ureuëng laén bak jalan sesat, nalah bagi ureuëng nyan dosa seumpama dosa orang yang mengikutinya, sedikit pun tidak kurang daripada dosa-dosa mereka semuanya. Na'udzubillah. Ban tapuwoe ganja u gampông tapeupiep bak 20 droe ureuëng. 20 droe ureuëng dek na desya, keu geutanyoe lom dua. Ata bunoe saboh, nyan 20. Mamiha maté-maté, ya tingkatkanlah. Nan tujuan menyesal, nan tujuan menyesal. Mata jak-jak bak jalan, peue soe-soe udeb nyang kheun basa Aceh, "Ya Allah, neupeujiôh udeb bala daripada kamoe." Mata jak-jak ngon meudoa, kai pok lé meudoa. Lôn nyang teuingat tapi. Sabab na pernah ngon lôn kalau meunan weueh that. Cukup garang geutanyoe di Marugaya. Ban tajak bak jalan pam ipeupok igoe. Peuplueng rumoh sakét, ikheun lé dokto. Nyoe harôh takoh pa, jak pakai lé. Mesti diamputasi. Koh mandua blah. Teuduek lagèe lôn ho. Nyan beuneupatéh teungku, nyan bisa teujadi. Beuh, meudoa sagai bèk keunong teudom, bèk keunong teulom, bèk keunong teumandum. Nyan meuleng-leng ie mata keupeue péng saboh putoe, kôb jai péng. Neusiat mukat niat tayang tiga mantong bah kota. Na pernah ipeubloe kesehatan? Hana. Nyan na péng droeneuh 10 M, neuhôi ureueng nyang na pha, aneuk muda nyang gasien. Nyak neuwak lé, kah pha geugot that, mang gasien kah. Ilôn na péng tapi hana lé pha, kabi pha kah, keu lôn cok péng kah. Hai bu, hai bi. Inong dum nyang ka gaya. Teupeue inong mé kalon nyoe, cit nyoe jroh. Taruh lah itu rawat. Ih, muda that mantong. 25 mantong umu, mantong remaja ting-ting aneuk gob. Pi preh, pajan timoh aki lôn laén. Teubiet luwa kheun lé aneuk agam nyang galak keu jih, sayang droe keuh dek. Pakon sayang lôn? Droe keuh muda that mantong, seubeunarnya droe keuh le that pai pakèk keuh lah. Lagak-lagak, carông-carông, tapi ka kadam-kadam nyan malam ngoh ka habéh sampai tuha ka inam dua. Teupeungaroh ureueng inong meuneupatéh lom. Teupeungaroh. Karena nafsu raya that bak ureueng inong nunggu ben pikir kiban. Pakon ék tôb akai. Saboh itanyoe cukup jai deungon dua, peureukeun akai. Le nafsu tok saboh. Tapi deuh. Hai ureueng inong. Nafsu teuga ureueng inong, geutôb ngon akai. Itanyoe teuga akai, nafsu saboh deuh ikeue-ikeue ureueng ju. Adak meurôh hana geutôb ngon akai ureueng inong meutuah nyan. Nyang ureueng agam hana jak bak jalan, ireupah saja lé ureueng inong. Memang meunan geupeugah lé agama, bu, ni cit beuet, ni cit nyoe kon meurumpok lagèe. Hamé ulèe ni. Belom ka keunong peunyakét lagèe peunyakét uroe nyoe. Peunyakét nyang na lôn peugah lam ceuramah, peunyakét Parkinson, peunyakét keulupaan, tuwoe-tuwoe ingat. Tak ka talakée bu, beli bintang. Meujampu, meunyoe keunoe nyan komplikasi lah. Parkinson na, stroke na, asam urat na, darah mamèh na. Péng dua boh beurandang, keupeue? Abi bu. Siat bu. Malah bu toh inoe. Na peukurah lôn malam nyoe. Aneuk keubi bu. Tanyoe bak lôn keubi. Nyang keupeue lom? Ilôn that yo. Nyoe that yo. Ya Allah, neupeumeu'ah. Ya Allah, kadang na desya-desya kamoe, ya Allah, neupeumeu'ah, bèk neubi lagèe nyan keu kamoe, ya Allah. Dan meunyoe na syedara kamoe, baik nyang langsong maupun nyang deungoe-deungoe lewat radio, ka keunong peunyakét nyan, neupeupuleh, ya Allah. Majeuet geutobat, peugah nyoe kon teuh peugah deungon meutuah, tahina-hina gob, astaghfirullahalazim, naudzubillah. Untuk mangat teuingat keudroe. Teuingat ceurita Nabi Ayub teungku jameun watèe ka sakét Nabi Ayub, sampai lakèe cre lé ureueng inong tu. Ureueng inong Nabi Ayub dimupakat lakèe cre bak Nabi Ayub nyang kareuna memang Nabi Ayub ka sakét. Tapi hana putus asa nyang geupeugah bak Allah, "Ya Allah, ilôn rela walaupun ka sakét, sabab raseukan geuh sabe neubi keu lôn, ya Allah, meunyoe ureueng nyoe ka sakét hana masalah. Tapi nyang lôn gadai bak droen hai po meutuah, lidah neukeubah. Neubi lidah keu lôn, ya Allah, bèk sakét lidah lôn." Bèk sakét, ya Allah, até lôn, até lôn beugöt hai po, ngon até lôn ingat keu droeneuh, ngon lidah nyoe lôn ucapkan kalimat la ilaha illallah. Nyang meunan gob. Até beugöt. Ureueng inong lakèe cre tu. Inong hana seutia. Saboh tok nyang beurtahan, yaitu Siti Rahmah. Mudah-mudahan Siti Rahmah droeneuh rumoh beugöt lah. Neutalek aku keudè. Ureueng inong ladôm meucab that bidang nyan. Eh, kusaba lé. Talek aku keudè. Na lhèe goe talek kon tigoe, na talek goe pike gen, jeuet keupeumè-mè gen lakoe geuh, padahai kon. Lakoe hana talek kon sayang, kon galak that gen, sayang. Tinggai geuh meunyoe kutalek soe meukawen meunyoe lagèe inoe. Meunyoe lagèe-lagèe inong hana soe meukawen sang. Ka keuh han talek, sayang. Meunyoe lagèe nyan tamah ambong. Pane han geujeuet talek. Ka lheueh kulakèe, han geujeuet. Han geuteumé lagèe-lagèe model nyoe. Pane han geuteumé model meucab lagèe nyan, pai kencang. Ma ureueng agam ibu meutuah nyang berbahagia kan, lakèe meu'ah bèk beungèh-beungèh ni. Na beungèh ni lé? Amé beungèh han beuralé lôn, kau apa beungèh kau ya keunoe. Ureueng agam nyan banyak menceng, Bu. Nanti ka uroe teupot lakèe nyang han geujeuet, keu han geujeuet. Geupike keu aneuk, pike keu droen sayang. Na watèe cit ureueng agam teuk watèe hèng. Aléh peue luwa hana geupaih, watèe woe peugah haba ngon droe dua boh kalimat, ka neukheun nyan, "Neutalek aku keudè." Ka jadeh. Rupanya beureusakan watèe talakèe-lakèe talek geutuléh likot pintoe, ureueng inong na eu. Sigoe, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong, kôb jai ka lakèe talek. Ka geubileueng lé lakoe geuh, 99 goe ka. Uroe nyan siuroe teuk ka 100. Ka kutalek gata, 100 goe ka kutalek lagèe talakèe. Meugeumô teuk. Eh, ka kutalek goe. Bibi talek. Tapi ka lakèe kan? Meugeumô bak eu teuk. Ureueng agam geucok ju bajèe, cok bajèe dua pasang sapeue lah, cok lam kopor. Peuduek bak-bak beurandang lé, dandang malam. Hai meunyoe uroe tateubiet ka rhot tengok, "Ho nyak bang, ho nyak bang." Hai tajaweueb nyan deungon telepon. Tanyoe teungoh mingkai. Duek beurandang maté jula-jula anteuk, cok lah beurangkat. Hana pre-pre mo. Yo aneuk tanyong, "Pakon mak neumo?" "Lôn talek aneuk." "Soe talek?" "Yah keuhai." "Peue aneuk bangai? Keu bangai talek lé pak keuchik." Ngon yah kah kamoe keu yah kah talek. "Man pakon talek mak, ka roh kulakèe." "Man keupeue neulakèe?" "Kupike han geubi." "Yah geubi, yah na kriet." Momo bak eu teuk. Mo seumalam mo, nyan keuh teulah. Makanya lôn peuingat droeneuh ibu, bèk babah talek. Oh watèe neuingat akai lakoe hana gèt, neureunungkanlah neupeuet mata. Neupeuet mata secara jujur, anda dapat menyimpulkan soe le gèt ngon brôk lakoe droeneuh. Le gèt, pertahankan rumah tangga. Nyan meunan ibu yang berbahagia. Ya. Jadi, macam teungku timoh masalah. Meunyoe inong hana iman, teuka sakét lagèe bunoe, lagèe inong Nabi Ayub, kan? Lagèe inong Nabi Ayub, ilakèe cre, imupakat lakèe cre dum, sayang Nabi Ayub. Tapi beliau sabar, ya. Tanyoe bang ka sakét-sakét meunan bang. Teutamah ureueng inong hana galak lé deungoe. Meurasa keu lagak geude Rosmawar, na lom bang. Meunyo ka stroke deh, na bahasa meunan. Rosmawar. Mungkin lé ureueng inong ka luwah teudeungoe. Peulon siuroe lhèe goe Datuk eh. Jan-jan tujoh goe Datuk eh. Supoi inong saba nunggu dari siuroe dua uroe, sibuleuen dua buleuen, sithon dua thon. Thon keudua, kadang-kadang sibuleuen keudua ka mulai. Thon hai, mata geudeh nyoe. Iuet, ipeue aju ié lagèe ureueng rah honda. Teuh iuet ngon jaroe lom, urueng keunong. Data hana gleh. Sibuleuen tempo, lagèe teugoe gajoe urueng. Keunong ukèe ureueng inong. Pane lawan. Nyan keuh watèe nyan meunyeusal, lôn keuneuk peugah nyan. Maka jih watèe seuhat, manfaatkan seuhat. Wa sihhataka qabla saqamik. Sehatmu sebelum sakitmu. Makanya hadirin berbahagia, sadarlah. Ujong-ujongnya hadirin berbahagia, tanyoe milék alam barzakh geupriek-priek teuh. Ganteng gadôh, dumpeue gadôh ban ka maté, hana lé lagak, hana lé ganteng, hana lé mamèh, adoe meutuah, hana lé garang. Tingkat sakét hana lé sapeue-sapeue na tanyoe. Soe tanyoe hadirin berbahagia? Dari dasar bak tanoh, woe jeuet keu tanoh. Brok manyét-manyét, yang tinggal cuman tulang ekor saja. Pike keunan. Eh? Keupeue geupeujeuet tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala? Nyoe uroe nyoe ka udép nyoe, nyoe jamé tanyoe sinoe teungku beuh. Droeneuh dan ulôn tuan jamé tanyoe lam donya nyoe. Ini milik Allah Subhanahu wa Taala, kita numpang sementara. Tanumpang siat. Masa jamé meuatô rumpok rumoh nyang kon-kon. Lagèe tanyoe jak duek rumoh gob. Ban tatamong lam rumoh gob, tapeugah peuraturan, kurumpok rumoh lé tanyoe, tapeugah bak rumpok rumoh. Nyang droen bèk lé-lé that tapajoh bu. Bawa awai, kurumpok rumoh takheun. Na can taéh lamon teumalam deh. Nyoe donya nyoe ata Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe tanumpang siat. Ya berlaku sopanlah dengan pemiliknya. Bèk tapeugah nyang kon-kon. Ya. Selanjutnya, ho tajak teh. Konsekuensi kehidupan adalah kematian. Hana wajéb udép, tapi ka wajéb, ka udép nyoe. Harus taudép, wajéb tamaté. Ka udép, maka wajéb maté. Watèe ka wajéb, watèe ka maté geutanyoe, maka wajéb persoalan di alam barzakh bahwa azab kubu nyan na, azab kubu nyan beutôi, persoalan Mungkar dan Nakir nyan beutôi. Bahwa uroe bangkét nyan beutôi, mizan beutôi, titue siratal mustaqim nyan beutôi, bahwa syeuruga dan neuraka nyan beutôi. Bukankah engkau sudah jaminan masuk syurga, ya Rasulullah?